Ni tablemo taham Tigray Television ko saho tafah tillaware kinni tay saati ware kabisay tanem Rahaset Berhe kiyo. Balasi Takli irob dikil hiyawke sa'a mango nafa'ale takle kinam timiddige. Rawda Girmay agagisse wari haddodim Melles Haylat kabisele. Balasi irob dikil hiyawke sa'a fidini hettamni fi'e tefexro gaddako tiyakinni. Tamiddigen bali hirob dikil robto hiddama mangoy amanki balasi deh abarah miyam tibbitey dagorob kadi'ah hagay karmah hiyawke sa'ah mango nafa'a yahayetiya kinam irob weredak dayya tammatal marta hiyawke sero akahabne mari noh yeshesse. Balasi nafa'a darga zirziri bakitati amaki. Mango me'ene gerle sa mejemeriya hiyaw qelleb kinni, sa'i qelleb kinni, baro huwini girmale, bettima tsiri fire kin mango yatqimene gerle tiya kinni balasi. Man gize kinni sa'i diyam xiqqimem gin, sugumu gin sindili ayana fulu fire liba hankini andayda, riho yakko, afah yakko beta, dagarto el'ida. Telo edam xiqqimik, noh sugen sa'ak hiyawih telo kinni. Bado sarena kinin degen. Sa'ay tok hiyaw telo ko beham hawin. Yam fi'ene gerata kini tokado. Wala sin lili ayni tinqedide haki felo malamalat higgidak sirahimo kinni yani daddagu mihiro teme tehtine reddehtine. Toyo ni bado liyamitene gere yalmana qitsile gulikka. Hiyawti feloko, sa'ayti feloko mulye, mango abane geri aneni, tokado mittane teknolojili, ni bullin ni geri ne malat kinni felo yanqerdide bettima. Yam hittimi halay balasi wini malamalat higgida mango tiqime dasam. Irri wini yatte behe karma, mi defter yakko, biro yakko, sarena yakko, ediyam tiqime neger kado. Ni bado fana himete hene. Bakittoytal Irob weredal hirreysat maktaba hamoyta kataankin Afwerq Gebre Maryam siulako, Irob weredal balasi da'a balakki yanedan kata'ille yashesse. Irob derejaha akkoy Tigray derejaha nahsibe gize gadah mango nafa'et yakinni. Hiyawko sa'a kababit homo man negeri. Belku ade sala yabbere mango negeri kinnu hima. Toba subba sinki am illi kadi gul bahar yasqiyir kadi wilim kenanitta wilim ta'unde wilim basakiyo aytam takke. Kada kinni to aysinnan bagasako dorne dorne to eqqaba sirahna deni hini killile hnani tumamil. Tam yatkilin kinni iggidal iggidal bahara sihfan konan ktan sihtiya fan gal'an atkilih kino. Qatsali hilhelino ma to gada gada to bas hin tawitil nay faddano kinno to hasabah lino. Irob dikil balasi inkay salali tane gul ba'alay gewedam warsi makkab nirob daylo addosse. Rawda Girmay agagisse wari haddodim kadoli Melles Haylat kabisel. Balasi irob dikil hiyawke sa'a mango arahah yamfi'eh, tohomi hamot baro we'ah hokokim tankoke, amahayk abbaroy tanko isiuli hafto hata takle kinam hiddah, hizbe ko yakkoy mangisti ko gadah naba ba'alay ka gursusam, Irob weredak dayya tammatal warsi makkabne hiyaw noh teshesse. Balasi basoh garab lihiyine, garab kiktine tay baro kalli, usuk dago baro lakiyine, garab mango baro lakiyine ko, garab abrisik yede hizbi emmengegun. Usuk ra'ak ra'eh yine hay, kado barok akalte, bulku'a we'ak be, bakitak bakite, em'eli mango tumal yabra suri'e. Ama igul hizbe ke mangisti tittaddatteyte, baro tilim'eh yilim'ini yanin baro kam haddisih dehona, tukhret yane, abaknane, elnit kile baro, atsreheliyo, gara'o, dale rage, saraw, salo, hargat, tahamala, initkile, ulitumale lim xiqqimeh dayite naha bennammadeh yane ulitumala kado kinni, ulin kamana kinni. To garab ke horak yalaye gize, alaye yanusu. Wakal hizba yemmenge, ammenge kinane gul. To iseh liye do alaye yane, alaye mi hamod ninne. Ay sa'ayti kadan, hiyawti kadan abagul alaye kade yane ka. Agana liyane germi yane, dene, anak hadeni liya daguhum to desna tumamin, sa'ay tak desna. Ak desima baro kinni daguhum hwetalem, lim'atak habne nen kele kele, gahane gerini en, tama ayneti, hiyaw le yas eri ke abaytane, akam mara tsmiyane mabliknane gize, desnenko, nenkene kenenko, ta irro ita ka arisina, ka arisinenko, gaho diya. Gin gada hayla gura kafa gaho to bado, Dirgimeh bulka ayti ak yedeh yalayeh yane gul hayla guragin. Irro ita kah arishina kah arishin hedeheynen ko gaho. Basoh kikinemi akkuma di'a kah dagon gaho di'a malet. Abay simal Tigrak ululiabo tulededeh yane balasi durri robdik sanko basol. Hiyaw sisi abatal wakte wakte selteh mece dawdo abto eddanke, ellih balasad midga mece cille hakah silakah hettam nafaco edam leti middige. Irobdikik mosigadi sarol, hizbi selam dawdoh dacabal abaglel, yaysedan akkik geyimam, tamay debbahal mablotohe hiyaw tesxesse. Tay wari haddodim Tesfay Berhe kabisele. Iro weredak mosigadi sarol, hizbi selam dawdoh debbahal abaglel, yaysedan akkik yanem tamay debbahal geyimteh mablotohe hiyaw tesxesse. Mosigadi sarol moroton keyadoh limcat buloko yanem tekkeh tittad hizbi mangayablin gulle, ado 6, ado 10, malxin 16 hizbiya maadanam, tay debbahal kabiye tsabtsab yaysiddige. Tay sarol mara hizbi selam dawdoh forem abanko basol, ed matarak yinenkin akkannan tittaway, aganal tilla sakke mangom. Ten hawalisak yinenko kaado ammenginnanim isi fanal hayeh, wagareh bakak geyimam, tay selam debbahal geyimteh mablotohe hiyaw xunsussa. Tahamih dacabahale, ed yamobbenkinniyat, horrah, goyla ke salfeh, katacilleh caddosen. Taha makah tanekah tekkeh, hizbi selam xadak geyimtam, ferte masteh mucubke yeyecin sirit tekko dasisona waak, abtenitil yakke cagaba higgidam kinam hiddah, tohom tayna nawciloh, hidaye dawurta buloke, umani matarta guluh, tasmece wagari bulo, selam forem danissa malxina komitiyeko, wilim tekkeh geyimtam, tay selamih debbahal timiddige. Tahamle, hizbi ise abatih selam, iseh andaxsi toilo, alsako abanankin aglel titta wulini, hidayet dawdo yakkoy, limcat abbot, inkid yaysecilleh abag geyimanamle yesxessin. Amamih oddosah, selame dacilleh dawdumoke, hiyaw uma saadifih dafoko racto ilo, tirafik xigge yakkoy, aki xigge, tekko dasisonake, ummaninko aganal dikti cindaneytit baso tekkeh taham yakkoy aki gursusankin selam dan akah yakke arah dawdona gursusam tay debbaxih faro tekkeh tillayte. Abay simal selam dawdoh debbahal yaysedan abte mihle idagettam milatam xawwo dicitem timiddige. Tay wari haddodimak geynem Iro weredah hizbeke mangisti tasgelle maktabak yinni. Dooro isi wakte dawuddeh takko eddam Irob daylo tiisiddige. Tay wari haddodim Bisirat Kaxsay kabisel. Hager maado Itophiya tay gidiloymi 2022 gidiya takko ilaalimta doorom isi wakte dawuddeh takko edam warsi makkabnem Irob daylo tiisiddige. To higge mengisti koni gidako, dooro hageril takko eda yeh difeseh yane ni higge mengisti hibre beherawi kinni. Tamanko to yaganako hagerko oba yane hani hageril, minalbat to basoho akah yinenkin arha, yamrihenkin mari, godoli yane. Tamar kehfanad gin, to hizbi, nanu Tigral, way ninni kebabil namitenkin gize, sigat malino, minalbat aymi sigat malino, lim'at nimrihenko, haqqi arhal nimrihenko, selamaha nimrihenko, tsegem miyane gin, aki to aganako, Ethiopia dereya, federal dereya nablenkin gize, aganako, yenzebe'enkin haylake, to meretsa ulala diyele yan sigat, minalbat ayna habele. Mirrica to higgawinnet isi ወያናይ ዲሞክራሲያዊ መስመር ሕብረ ብሔራዊ ፌደራሊዝም ይክትለ toy lenkin wats'akah yaqrifenkin sir'at yimritse yakoyki lim'ata, polotika, selama maro namara hedda yantiya kinni to mirrica le tankado edda. Meretsa maat beqqa takke goliyayse, adhe takke goliyayse, aka adhen kin mikniyat ka'ane. Maat meretsa akke waytenko, ni killilaw mengisti aka yammirhen kin ammarariha beqqa tibte tane zero maat kinni. Silezih beqqa meretsa akke waytenko inki neger miyane meretsa iwanko takko yeda. Beqqa meretsa akke waytenko selam miyane, haqqenyet miyane. Meretsa takke gulgin beqqa mor tamay neger atta yamtakakalo di'ad. Mirrican neger ህገ መንግስት ko kino gulugunna hanadiyem, ህገ መንግስት akbar yeda, ህገ መንግስት akbar yeda ማለት ግን 2012 mirrica takko yedan kin sa'ata takko yeda ማለት ግን. Tagul aka manin inki ayneti mikniyata aka hirgimtan kin aynet yanaw meda tamam tane ማለት ህገ መንግስት yimxihise yane ማለት ግን ማለት ግን. Tagulle takko yeda yanti yakin liyom. Tamah ማለት መንግስት ስልጣን agga hayyan hani. Fale መንግስት kunturat kin ስልጣን. To kada ane Ethiopia yane ህገ መንግስት መሰረቲ kunturat kin koni gida ውድብ ህዝበ lih ውዕለ kin nadu yane ማለት ግን. Tawil ህዝበ lih ውዕለ yane ማለት tamay ውዕልህ መሰረቲ koni gida sirahu ri'en kin neger sirahe yane. Kado koni gidi bakita yane gulayn kin takko yedam ስልጣን ህዝበ laga haga yeda ማለት ግን. ስልጣን ህዝበ laga haga hane ማለት ህዝቢ guren kin akal ise yo yamra yeda aki arhen kin akal dogoro. Iddi lak hana yeda ማለት ግን. Tahanko tillah yekkenko ስልጣን ህዝቢ tiyamaki ማለት ግን. ስልጣን ህዝቢ tiyamaki ማለት ግን. Tagul ስልጣን tiyamaki, ስልጣን ህዝቢ tiyamaki ማለት layal ውልቀ ጸረ ዲሞክራሲ ውልቀ ሰባት gurte misse yako, ki geberte hadeg tekke yako amrhi tane ማለት kin gize, to mirrica turgum, tarke gimmit idgahte yako, ki yakko yedan kin sa'ata, yakko yeda yanti yakin to mabloh liyom ማለት kin. Abaysi mallem, Itophiya ta hizbi, isi biilohkem, isi lafah yi misritem, higge mangiste akah yin kibbire, 2012 dooro, isi wakteh takko yedamle, addoyte. Iggid iggida yakkad gadi arih saroke war'atle saro sinni sana balih kamana lihle digirenim timiddige. Tay wari haddodim Bisirat Kahsay kabisel. Itophiya ta iggidi loymi 1911 iggidiya ererenkin. War'atale sarokem adgadi arih saroho fanada kahanokem. Inkettino hasporti digir abanam tekke, tamay hasporti digiridi tengeynem. Ma joro seminarihi temhara yakkin Bisirat Hagoskem. War'atale te saroh daneytitkem asporti hagidih maktabaha moyta yakkin Mellese Tesfa Gergis tahayki mablo noh yoxinni. Dalto yit kaddi hettanenken dalto yit laatitiya yan digir irob mece bahli, mece sugsa, mece kabkabele, tamanko irob isi bahle kahta girixa digir keyine kaado to hiddami yan bullu eyki, musuciya gulgul sumiyana yakoyki, tamale dedenkin mixzinnet kinni, tay war'atle mixzinnet kahay dedem, laatitiya yan kocosoh kinni, tay digir, tahay heya qatsalo, kocosoh zebenawinne taqatsilik yadiyeh kinni gize, volleyball ke, igri kocosol ibitiyal, yinqeyire yakoyki, basak yacelle, basak yasimceti, lamma pallo fanasayta kocoso kagana yagilitsenkin fiqire, ango cozik sugeh yane noyafan. ሕዝነታዊ ጸወታ ቶ ናቦብቲ ስጉሴ፣ ባህላዊ ጨወታ ካዶ ካባሮ፣ ዋቲቲያ፣ ያንጋሊኒ፣ ጉልጉሱም አክያን ቦታው ቶ ኒ ወራተ ካዳው፣ ጉልጉሱም አክያን ቦታል ኪኒ ቶ ታይነ ዲግር ኤረረም። ኤረረን ግን ናና አቡከ ካህደር ጊዜ ኪኒ ዲግር ባክ ሳን ሰዓት፣ ሲኒ ሲኒ ዓቅመ ባሊ ውሊ ጉል ሓዶ ያንጋሊን ውሊ ጉሉ ማላብቲታ ስገበዚኒ እንጀራ፣ ተማማ በካ ሚያ ዲኒ ጊዜ ተማይ ቦታ ነባ ማሪ ገይማ። ናኑ ታህኪ ክኒነ፣ ታህኪ ክኒነ፣ ታህቴኒ ትቅጽሊን እንኮ፣ ኮዕሶ ሪዕቲ፣ ኮዕሶ አክያ፣ ሚክሮ ሪዕቲ፣ ሚክሮ አክያ፣ ዋጋን ታሃካ ትርሑ ደም ቶዮ፣ ኢሮም መራኮ ኪኖን ይካኒና፣ ቶዮ፣ ተማይ ምሕዝነት ያጊሪዐ እንኮ፣ ኪኒ ቶ፣ ኡማን ተማይ ወፈያታ ታኬክ ታሚተም። ታሃሚ ሆሳህለም፣ ኢሮቦ ወረዳ ሃማዶ ሃስፖርቲ፣ ትኩረተ ያምሓወ ዳምለም፣ ኦሰኒሂ ያስሐስኒ። ምዐ ምሕዝነተ ያኪ ጣብያተ ታብቶ ስፖርታዊ ርድኢት ሰልጠነ ታምሓዎ የዳ። ለኢሮቡክ ኒራዕሰ ያነቲ ስፖርት ኪኒ። ስፖርት ሃኪ ወረዳታት ኮና ናይሚ ዲኖ የዳ። መይዳ ምዐያ ካዶ ዓውደክ ምዐ መይዳ ሊኖ። ወርዓትለ ጋንታ ምዐ መይዳ ሊትን ካዶ ገፈና ከዓይንሰ ያነ። ኩዕሶ ቦታ ያሎ ነኒክ ኖ ከዓውደ በልህ ተኮ ኪ ጣብያታት። ስፖርታዊ ርድኢት ወረዳ ምዐ ሓቶ ካህተ ሓወል አማይ። መዳሒኖ ከባቢ ኒ ወረዳ ስፖርት ሃካህ ትለው ኪናም ታማና የዳ። መንግስቲ ከ ተምሃርቲ ከ መምህራን ሕድሕድ ኢለ ስፖርት መጠነ ከ ዳልቶ ይቲ ግዜ ላይ ሾሞ ዋዕለ፣ ሕያውቲ ሕይወት ላይ ሞሾ ዋዕለ፣ ስፖርታዊ ርድኢት ነለን ኮምዐት ያኑ ሀከለ ያድሕን ርከሊ። ወለዲ ተንተይ በረተ ተዐያ ኮይኪ፣ ተስፋ ካህተከንኮ፣ ዓውዳ ከ ወርዓተ ባሊህ ግን፣ መጽብዓህ ይጊዳ ለማ ጉል ድጊርኖ ያድሕንታ። ፍቅሪ አምትሕሕዚክ፣ በሰካይ ከዳው ዒሎ ኪኒ ጉል፣ አኪ ጣብያታ ታህለ ታህማትሚኒ። አባይ ሲማለም ኢሮቦ ወረዳል ዳጎኬ ቦራም ኤለማ ማንጎም ያኮ ይካ ኢሮብ ዒንዳነይቲም ዊና ኢስዒደሊ አስቦርቲል ቲኪኒ ድጊሬና ኪኒ ጉል ኢሮቦ ዲኪሉመን ዓይነ አስቦርቲም ዓሮ ዒሎህ ናባዳኔል ያኮ የዳም ኢሮቦ ወረዳ ሂዝቤከም መንግስቲ ታስገለ መክተባኮ ገይነ ሓበሬታ ታይቶሞሬ። ወርዓት ወሳሮኬ አድጋዲ ዓሪህ ሳራብ ተንኪን ድጊሪል ተን ገይነ ሄሰር አካብን ስፖርት ድጊሬኒት ኢሮብ ወረዳል ኢንቲኪን ድጊሬኒት ተልገይ ኢምተሃኒ ታይ ዋዕደ ሳራቱላል ጋሐገይ ማጉል ኡማንቲ ዳን አካብ የዳም ዓዶሰን። ታይ ዋሬ ካቢሰለም ብስራት ካሕሳይ። ኒዳልቶ ይቲር ዳላይኩም ዳላላ ሓላልታኬ ካሓኑም ጊላሊታክ ኖህ ስጉሴህ ታኔም ምዐ ዓይዳ ኖያ ማደህ መታለየም ታየትሮ ባሶካ ቤኒ አድጋዲ ዓሪህ ሳሮክም ወርዓተለ ሳሮም ኢጊዲም ኢጊድ አለጋሖም መጽብዓ ስፖርቲ ድጊር አባናም ተከህ ቶዮሲኒ ንቡሮ ባሊህ ካመናለም ካሓኖከም ኒያታ ጊላሊታክ አበነ ስፖርቲ ድጊሪሊ ተንገይነህ እሰሮ አካብነም ቢርሃን አለማ ግርማይ ሃይሉከም ዓሚር አስፋሃ ታሃይኬ መብለኖህ የሖይን። 86 ኮ ክኒ ኤረረም፣ ዙሮ ዙሮ ቶይ 86 ሂርከ፣ ኡማን ግዜ ዛንታ ኖህ ስጉተት ያክኒ ያው ኤረረ ሕውን፣ ካልሲ ኩዕሶ ኤረረ ክኒ ኣድሒንም፣ ካልሲ ኩዕሶ ኤረረ ያው ዮንቆሮጸ ህነም ጥራሕ ወራድ ግዜ ህላም ግዳ ጥራሕ ክኒ ዮንቆሮጸ ህነም ታማንኮ ታ ያው ኡማን ግዳ፣ ያው ኖዳሚቲ ከዳዲክ፣ ኣያን ቅጽለን ክን ድግር ክኒ። ዓውዳሚቲ ያነ የኒንኮ፣ ፍሉይ፣ ያም ደለዊኒ ኖህ ሱገን፣ ኖህ ሱጋ ህለ፣ ያርሑዲኒ፣ ታጾም ማርያ ጾም ሳይ ወየንኮ ያርሑዲኒ ሃኬኬ፣ ዕሽልየ፣ ኒዲድያን፣ ነሜተ፣ ኒያይፎኑን፣ ሰላማህ ኒያይፎኑን፣ ሰላማህ ለቲት ተሳነ ካርማ፣ ካርማ ጊዜ ኖህ ተመቶ ናያኩ፣ ናኑ፣ ለዓውዳል ያሚትን ጉላማ ሃምባሊ፣ ጋዳ፣ ታማ ማርያ ጾምኒ ደሴህ ማድገይ መርሓዳ ሃኬኬ፣ ምሕዝነት ባሶኩ ታህሊኖት ያክኒ። ታይ ድግር እኮ ኖይሃ ኩማ ክኒ ኖህ ሱገን፣ ከባቢ ኖክያን ጉሊነ ካምቦ ማልሒኒ ግዳ ገለ ድግር ሃነ። ግን፣ ከባቢ 25 ዓመት ተዳ የምጸገገ ማለት ክኒ። ተማንጎታ፣ ኢጊዳ ድራማ ጉል ኢንኪ ጉል ተን ሜዳል ኢንኪ ጉል ኒ ሜዳል፣ ካምቦ፣ ደድ ግዜ ኩታ 25 ዓመት ኢንኪ ድግር አክሱግነ ናነ። ታሃሚ ሆሳ ሃለም ጎሪና ሰላንክም ሰማሃና ሲኒ ድክህያሃ ዳዓባላ ያድሒን ይምሎን። ወረዳ ትውክለ ተዳውደ ኢታ ያድሒንክን ድግረንት ብፍላይ ዓውዳሊህ፣ ወርዓተት ሙካውሊ ግዜ ታምሰተፈ ሃይኪ ዓውዳሊህ ያኔን ማለት ክነ። ዋላ፣ ወልዋሎ ጋንታቢ ማደም ሳሪሄታ እትነ ማለት ክነ። ስለዚ ታጉል ተማማ ብሊክ የሜተ፣ ተሜተ ወረዳ ናይ መእከሊክ ተሜተ ያከዶ አኪርከ ማደራነ። ጣቢያ ካዲ ሓቶ ኖሆ ኣብተ መናድገን ያኑ ኒነህ ነይ ወፀ ሓሪድህ ንሓቲ ማላህ ዲዕቲ ያክ ንሓቲ መናያኩይ፣ አስገደደ ሃክ በይና መለማሊ ነው። ኖሕ ዓይናንትያ ፎጊ ኮል ያሕዋና ያኩይ አማ ዓይነቲ ኦሆምና ግን ጣቢያ ንሓቲምተ ማሊ ነው። ታንጎ ክተምሂረም ኢንኪዲ ነገር ኩዕሶ ቶ ኖ ይሃቅባ ሚጣከ ሜዳ ችግራት፣ ኩዕሶ ችግር፣ ናዳው ኒኒ ባጀት ችግር ገለ ዋይ ያከ ጉል ማንጎ ነገር አብነ ማርዒን ሄካ፣ ድጊሬ ትኩረት ተካየም ሐወንኮ ጋዳ ተስፋ ለያ ኮይኪ ለካላ ወረዳ ኢሮብ ማኪ ወረዳ ኢሮብ ኮቲ ቲላይኒ ትግራይ ተዋካለ ድዒታ ተጻወቲ እታነም ኩያ ይቡል። Bakittollem Irobo woredala basohkah umman caynah asborti digir elle suge dikkinnihanih lebbom tay wakte. Caro akahe daka yinihanih gaali xaysubalih sarratulala gaxaka geyyimagul. Tene yablenkini mangistiti redono yakkoy aggaddali tukretaka taxawedamlem Irobo woreda hizbekem mangisti tasgelle maktabakom geyyime wari haddoodimi caddose. Ni tablemo tay saati ware kabissehtinem raxaset berhe kikine ware talle bakaynanek macaani takkoy.